dormeuse. Si l'enfant sommeille, il verra l'abeille, quand elle aura fait son miel, danser entre terre et ciel. Si l'enfant repose, un ange tout rose, que la nuit seule on peut voir, viendra lui dire « Bonsoir ». Si l'enfant est sage, sur son doux visage, la Vierge se penchera et longtemps lui parlera. Si mon enfant m'aime, Dieu dira lui-même « J'aime cet enfant qui dort, qu'on lui porte un rêve d'or. » Fermez ses paupières et sur ses prières, de mes jardins pleins de fleurs, faites glisser les couleurs. Ouvrez-lui des langes avec vos doigts d'ange, laissez sur son chevet pleuvoir votre blanc duvet. Mettez-lui des ailes comme aux tourterelles pour venir dans mon soleil, danser jusqu'à son réveil. Qu'il fasse un voyage au bras de nuages et laissez-le, s'il lui plaît, boire mes ruisseaux de lait. Donnez-lui la chambre de perles et d'ambre et qu'il partage en dormant vos gâteaux de diamants. Brodez-lui des voiles avec mes étoiles pour qu'il navigue en bateau sur mon lac d'azur et d'eau. Que la lune éclaire, l'eau pour lui est plus claire, et qu'il prenne au lac changeant mes plus fins poissons d'argent. Mais je veux qu'il dorme et qu'il se conforme au silence des oiseaux dans leur maison de roseaux. Car si l'enfant pleure, on entendra l'heure, teintée partout qu'un enfant a fait ce que Dieu défend. L'écho de la rue, au bruit accouru, quand l'heure aura soupiré, dira « L'enfant a pleuré ». Et sa tendre mère, dans sa nuit amère, pour son aigre à nourrisson, ne saura plus de chanson. S'il brame, s'il crie, par l'aube en furie, sa chair ignorée révoltée sera peut-être emportée. Ainsi, petit être, parle-toi, peut-être, tout en criant s'en ira, et jamais ne reviendra. Qu'il rôde dans ce monde, sans qu'on lui réponde, jamais l'enfant que je dis ne verra mon paradis. Ouais, mais s'il est sage, sur son doux visage, la Vierge se penchera et longtemps lui parlera.